Good morning everyone, jotono lamsugo kwtal video o. Tini video wngkha nongni bwskango ang thanai 21 December o Tring bisi kwtalo khoroktham chwla thwimani twi nongni bwskango ang tini kok lam sanani bagwi phaio. Thanai 14 December o chini India ni top singer females phaijakha, abo wngkha Shreya Ghoshal. Abo wngkha aphuru joto bororokno norok nugwino mankha na social media o viral video rok. Abo tangwi norokno ang kok kwchaya da bo waisa thanai ani video o norok Tiprasarokni Tring Festival program kotorma khaina thangwi tongo, aphuru norok kaham kwrwng khe khlai manani twi eba full enjoy khlainani do soi kok to obono, but norok kaham kwrwng khe khlai manani twi amo ang belai khe muchungmani. Tamo wngwi thangkha o 21 December o abo Tring Festival borokni kwtal year eba bosor phaimani hasi khuchi khe tonglaina nangmani, abo tangwi khoroktham chwla thwi thangkha hinkhe abo wngkha borok Tring Festival o eba borok phaikha, phaiwi borok nogo kiphilna thangkha, aphuru kaisa main road o borok thutaiwi on the spot jagano langma chokha, langma chokha. Tamoni bagwi langma chokha? Borok eba mapharokni kok khnayani bagwi da langma chomani kwlai? Abo nokni borok tabuk kosto nangwi tongo. Bini ma baba aswk bongno emang nugwi tongmani, ani bwsano ang amtwi khlainai, amtwi khlaiwi ang kolok kotor khlainai muchung namani, amtwi hinwi borok aswk chengwi tongmani eba khatungwi tongmani jorao tabuk tamo wngwi thangkha. 21 December New Year swrapsani bagwi se langma chok. Ai bwskango tongo 25 December no twi, abo wngkha Christmas celebration. Abo joto borokno worldwide celebration khlaio. Aphuru joto borokno jani ja nok kwtharo thangwi bono khulumlaio eba kha baksa khuk baksa hamjaklaio Kaitorni kokthai bai. Abo joto Kaitorni dagimung eba Kaitor bai tongnani eba hamjakmung Jisu achaimani sal eba birthday program celebration worldwide khlaina thangwi tongo. Aphuru joto borok da dukhu man eba maya norok nai tongdi. 25 December paiwi hinkhe tamo phainai hinkhe January 1 tarik, abo wngkha worldwide bisi kwtal eba joto borokno saimano bisi kwtal 25 bosor eba year phainani nai tongo. Abo wngkha January ni 1 tarigo. January ni 1 tarigo 25 year phaisinai bisi kwtal. Aphuru joto borok da dukhu man dukhu mayano nai tongdi. Hinkhe tini bagwi amswkno, jotono hambai.